pan wyt ti wedi dewis y blaid? Ie? Oedd ei digwydd, dwi'n meddwl os ys ni'n onest, oedd nain yn ddylanwad eitha cry arna fi, yn ifanc. Oedd hi'n byw efo ni gartre, ac oedd hi'n rhyddfrydraig eitha cry. Ond oedd yn teulu ni'n eitha diddorol, oedd dad yn gefnogwr y blaid lafur, oedd yn ymwneud efo'r undebau, ac oedd gynno fo daliadau eitha clir. Felly oedd mam hwyrach dipyn bach mwy cymleth, oedd hi'n yn tueddu i symud o un blaid i'r llall. Dwi'n meddwl bod hi'n pleidleisio'r un blaid trwy'r adeg, a dwi'n siŵr yn 80au hyd yn oed oedd hi'n yn gefnogi Margaret Thatcher. Lle ti feddwl bod y ffaith bod y pobl oedd oedolion o fewn y teulu mor wahanol, oedd yn creu sefyllfa eitha diddorol i ddweud y gwir. O'n i rhan fwy o adegau lle o'n i'n eistedd lawr ac yn cael bwyd, fys na drafodaeth, i ddweud y gwir, fys na mwy na trafodaeth, fys o yn ddadle. Ac nifer o weithiau fys na un ohono ni'n codi oddi wrth y bwrdd achos bod ni ddim yn cydweld efo rhywbeth o'n i rhywun arall i ddeud. Ond pan nes i'r coleg, nes i edrych ar gwahanol pleidiau, ac dwi'n meddwl fys ni erioed gallu bod yn doriaidd, i fod yn hollol onest, ond fe nes i edrych i fewn i'r blaid lafur a Phlaid Cymru. Ond ar y pryd, o'n i'n teimlo bod nhw hwyrach yn trio rheoli sefyllfa mwy na be o'n i'n barod i wneud. Oedd a'n eitha clir y marn, ond oedd a eisiau rhyddid i ddeud ac gwneud be o'n i eisiau gwneud. Ac mae'n debyg mae'r blaid ryddfrydol oedd yr un oedd yn teimlo mwy ac cyfforddus i mi. Oedd a'n gwybod, dwi'n frwd iawn dros yng Nghymreicdod ar iaith, ond dwi ddim yn genedlaetholwr, ac o'n i'n gwybod hynny'n eitha clir hefyd. Mae gennau safiadau cry ar Ewrop a bethau felly, ac mae'n debyg mae'r blaid ryddfrydol oedd mwy o cyfforddus i mi.